In honor of Mother's Day, let us meditate on the motherhood of Mary from the Litany of Loreto. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sancta Maria, ora pro nobis. Sancta Dei Genitrix, ora pro nobis. Sancta Virgo Virginum, ora pro nobis. Mater Christi, ora pro nobis. Mater Ecclesiae, ora pro nobis. Mater Misericordiae, ora pro nobis. Mater Divinae Gratiae, ora pro nobis. Mater Spei, ora pro nobis. Mater Purissima, ora pro nobis. Mater Castissima, ora pro nobis. Mater Inviolata, ora pro nobis. Mater Intemerata, ora pro nobis. Mater Amabilis, ora pro nobis. Mater Admirabilis, ora pro nobis. Mater Boni Consilii, ora pro nobis. Mater Creatoris, ora pro nobis. Mater Salvatoris, ora pro nobis. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.